Bienvenido. El negocio está abierto. ¿Qué tienes de beber? Me agrada. Directo y certero. Digamos que manejo todo tipo de bebidas, hasta juguito de limón para los que no quieren embriagarse. Pregunté. ¿Qué es lo que tienes? Te ofrezco un hidromiel de cortesía y de bienvenida. ¿Solo manejas eso? Bueno, ¿qué buscas en especial? Ignora eso. No viste nada. Dame lo que tengas y rápido. Y te pago de una vez. No quiero ningún malentendido. Campesino, ven a limpiar la barra. ¿Quieres? Ay, una disculpa. Aquí tienes, colega. ¡Qué pésimo sabe! Mi tío no debió cerrar su posada. Te falta conocer más de bebidas. Conozco más que tú. ¿Ah, sí? Compruébalo. Componente esencial para un llanero solitario. Huevo con jarabe de maíz. Pero no recomiendo el llanero solitario. Es una cerveza que contiene muchas calorías. Bien. Bueno, aquí la importancia. Ahora dime qué contienen las 12 campanas. ¿Las 12 campanas? ¿Bromeas? Solo es una mezcladora de porquerías. Al final parece que bebes desperdicio fermentado. Ni siquiera has de saber bien la receta. Lo siento, aquí hago cervezas de calidad. La cola del dragón. ¿Qué hace que sepa tan amarga y a la vez dulce? ¿Fácil? Todas las naranjas es lo que da el sabor. Amargo o dulce depende de su estación. ¿No me crees? Tengo un huerto atrás. Allí te equivocas, es la miel. La cola de dragón no lleva hidromiel. Es que no has visto la verdadera receta, ¿sabes? Me doy cuenta que no sabes mucho de tragos. Te sugiero cerrar. Cerraré, pero el puño solo para tumbarte esos encimados dientes de mandril si no te largas. ¡Ay! ¡Burgón! ¡Oh, qué bueno que llegaste! Sí, por un momento estoy afuera de la taberna y encuentro problemas. Bien, me retiro de aquí no porque este gruñón me corra. Al fin y al cabo, no está a mi altura este lugar de mala muerte. ¡Adiós! Sí, tu hermana también. Oye, Grey, ¿te pagó? Sí, todo bajo control. Uf. Ay, hay todo tipo de personas en este mundo.